Talomarita salutna. Pangula ni Huria Kemi Jemaat Kaskarunia Jalan Tua nomor 2 Medan. Pasahaton molatit sudehi tanaro marminggu di Sadarion nang namar minggu di Jabu melalui live streaming. Minggu naro rap hita toktong ro marminggu di Pukulualu ima berbahasa Indonesia. Jala pukul 11 berbahasa Batak. Tuhatama namandongani hita mauliate. Tagaso tamulai parminggota asa hibul rohata lamamuji tuhata asa martangiang mahita pasa hadiriota rohat do pikirata tu dibata martangiang mahita di bogasar roha. Amen. Rima hita jongjong, marende hita Yesus sai ingani. Yesus sai ingani. Isang unjur do dalan ni debata pitado hata ni Jehovah ibana do lumbu-lumbu ni sude akan namaraposan tu ibana ngar hite-hite goar ni debata ama dot goar ni anak na Yesus Kristus dot goar ni ton di Purbadia na tumapalangi dot tanaon say di pasaoron madamena tu ton di tabi. Amen. Tapuji Tuhata, mari te ende tiop tangaku o Tuhan. rohami, oh
doamu. Rap mahita martangiang tangiangan panindangion martangiang mahita. Ale amanami na di banwa ginjang na manopahami siyan holong ni roham na mangaramoti hami marihite-hite holong mi jalan na patauhon hami di bagasan holong ni roham mardongan aserepon ni roha uparhatopot hami do naso holong hami ho siyan nasa roha tondi pikiran dohot gogunami jala dongani pendang huha holongi hami songo pakaholongi ni Kristus di hami namian dongolum di bagasan tondinami alai hutulak hami doi marite-hite pangartu hagogo onnai ay tarpatun duksa do salhukna tu ibana ope hamu akadongakku nahina holongan jalana hina siholan halasan nerohakku jala tupalhu songon ima marsihohot hamu di bagasan Tuhane hamu akka haholongan ima sahatna martua ma akka naumbegi hatani debata jala nau peopsa sahat mahita pasahaton piliata pasahaton na dumengkan tu debata jaka dongan petugas asa Roma 7. Tagan so tapasahat piliata hatan itu hatta siap Psalm 54 ayat 2 di dok marroha habis saun mahahu mamele tuho pujiokku maguarmu ale Jehovah ai halea ondoi borat ma hut mahita marende pasaton peliata ubasat ma artaku pasahat maataku oh Tuhan Tuhan nang rohaku pasahat God dihomai sai di simaro maringan asa hotok puji jala tong hubarita ahon hona punaan pasahat mataku oh Tuhan Yesus suaraku behulehon hona punaan lau mangotang akajolma memuji Tuhan Jehovah mangin dehon halu
pasaku malum nang sude bunga aku honda punah amin. Rimai ta jonjong ta endehon sai pasu-pasu. Sai pasu-pasu oh Tuhan dari belem untuk jolo asa dipakai huriap lau pasang apun tok-tok amin. Undul mamu. Tapi kemah titing dihuriata la situruson tang yang amalimon. Patakasma tikting namasa do nanang si pamasaw ni huriata di minggu nanang roh. Di minggu tasadarion tanggal 10 Maret 2022 nung atapasah benakin piliata termasuk dinalau manupahi dan apaskah. Kelas katekisasi CD di Patupa secara Zoom masuk pukul 10.04 WIB. Hari Kamis tanggal 10 Maret 2022 pertanggungan PWMI di Patupa di Gereja masuk pukul 10.05 WIB. Dohot pertanggungan P2MI di Patupa di Gereja masuk pukul 10 siawib. Diingot akainata dot amata PWMI P2MI Mai. Hari Jumat tanggal 10 Maret 2022 sermon les speaker calon les speaker dot majelis di Patupa di Gereja masuk pukul 10 WIB. Hari Sabtu tanggal 10 Maret 2022 kelas katekisasi CD di Patupa secara Zoom masuk pukul 10 WIB. Pertanggungan P3MI di Patupa di Gereja masuk pukul 10 siawib. Akaruas ni huriata nama ulang tahun perkawinan periode tanggal 10 Tulu sampai tanggal 10 Maret 2022 bodangna 5 keluarga. Soksongoni akaruas ni huriata nama ulang tahun hari hatu tubuh bodangna 10 2 halak. Atani tuhata naga besilua di ulang tahun muna imana tersurat di Pesalmen bidu ono puluh tolu ayat 5. Aisongonima pamujiku diho salileng ahu mangulu mangasahon koarmu paher bangakku matangaku tugijang. Keluarga besar gemi kasih karunia pasaton selamat ulang tahun madihamu gajang ma umur muna goklas niroha mahamu toktong tuhata Yesus ma masuk hamu. Barita arsak niroha. Nungamaru jungolu amata Dr. Sahat Simanungkalit, sian sektor Padang Bulan Sada. Moding na di hari Jumat tanggal 10 Maret 2022 di Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung. Jala jenazah nunga Sahat Betu Medan na di hari Sabtu tanggal 12 Maret 2022. Ima di Jalan Sembada Raya nomor 120 Tolu Medan. Tatangnya koma keluarga natina dikoni amatai asatu mibu tarapul rohana sida. Jala sadarion di Patupado kebaktian minggu di rumah duka di mana di ulohoni inang pendeta Iglitau Barat STH masuk pukul 10 sadawib. Las mardomu tusi diamu amanami inanami di Patupa Huriatado acara pangapulion anon jam 10 walu tolu puluh wib di rumah duka di Jalan Sembada Raya nomor 10 tolu 120 tolu Medan. Asaria mahita madhoti acara pangapuliotai. Warta panitia renovasi gereja anon panitia renovasi jongjongdo dison lapatorakon ahananaing si ulah-ulta
tu ari-ari nanangro. Nama ragam Boy mata jaha di bagasan buletit tabi. Nuaing hupasatami matiki tu panitia renovasi di nalau patorakon nanang si patorang ota si ulah ota tu ari nanangro. Salam. Oras ma di hita saluna dia manami nanami rodiakan aposo bulung na huaholongi hami ruas ni Huriata Gereja Metodis Indonesia songoninang keluarga demi keluarga nama dohoti ibadahon melalui Zoom melalui live streaming di Bagas Tabe. Damang dainang na hinaulongan kami panitia renovasi khususnya seksi dana di minggu tasadarion pasahaton tiga hal nomor domu tu renovasi ni Huriata. Tongon naung adong diedarhon manang di padalan panitia Boy Mataida laporan keuangan ni panitia renovasi naung mardalan mulai Oktober 2020 satu sadarion. Damang dainang na hinaulongan marhite-hite aka donasi na pinasahat ni aka ruas ni Huriata songoninang pihak-pihak eksternal naung mangurupi di 3 bulan naung salpu di dana na masuk nunga adong satu sadari natuari bahakna siaratus 27 juta. Jalan nunga dipakai panitia renovasi diakka ulaon mulai sian kontraktor na parjulu satu sadari natuari aka pekerjaan Boy Mataida dilaporani jalanunga terpakai dohok tu nataleon down payment tu kontraktor napa 2 hon ima bahakna 570 juta 30%. Jala punguma sude naung takaluar hon siadanai bahakna 226 juta 171 ribu. Sahak dohok DP di kontraktor na mangihut. Jala marhitei hepeng nadong di panitia renovasi tinggal ma 160 juta 110 ribu. Boy mamanginang taida laporan ni panitia. Dohoton hamisian panitia parjolo madok mauliate tuaka damang dainang nong mangalehon donasi nong mangalehon sumbangan baik berupa pikiran, tenaga dohot terlumobi nang didana di naung Boy terpapungu 127 juta jala nunga terpakai 226 juta tinggal ma 160 juta. Damang dainang mardomu untuk pekerjaan na beriku na ima kontraktor naung kita tangani di 570 juta nataleon 30% DPI jala kewajiban tapi 70% naik 70% naik merlapatan mai 1 miliar 770 juta 70% naik berupa terminon menurut estimasi merdalan ma termin pertama April termin kedua Mei, termin ketiga Juli, pelunasan Agustus. Jala retensi tolu bulan kemudian November. Disialai damang dainang na hinaulongan sude ruas di Huriata, kami sian panitia renovasi, naung pasatami mauliate di sude dukungan, toktong do kami mangido, asa rapita dinalaho pasiduk kon ulaunon sahat tu selesai
diperkirakan Agustus 2022, jala dana nata butuhkan narikok dope diorata asabui mencukupi tu dana pekerjaan non bahakna 1.272.000.000 naik. Kami panitia marpos niroha rap dohot pendeta, rap dohot aka piga-piga dongan majelis. Nabui do sidung dengan ulahonot tahun alai pagiduan nami parsidoho masude ruas ni huriata. Asa dapot nian songon na pinarsita kebutuhan dana 1.272.000.000 rimma hita sudi ruas ni huria mangaleor roha dohot bantuan. Dalam mardo mutusi di hatai panitia ma aka langkah-langkah siulah honota rap dohot komisaris sektor LS CLS songoninang majelis naung makatai hami piga-piga siulah hononi panitia di nalau madior danaon tarsongonom mari damang dainang. Na parjolo internal lapatanna berkaitan tu ruas di huriata termasuk nangakayanakon ni huriata. Pada nota mamang donasi bui berupa spontan, songoninang berupa janji iman. Jala di hata kesepakatan di panitia buka utama janji iman liling na 8 bulan. Jadi dohoton arop rohanami kita sudi ruas ni huriata. Songoninang damang dainang naung adong berkontribusi tong mangido dope hami panitia asa tau duti musiamang 8 bulan nai berupa janji iman. Songoninang akai anak kota dihasioli rohani panitia doho manian anak kota na mangarato songoninang naung adong akka pasarianna dinalaho mangaleho janji iman tu panitia molobui liling na 8 bulan. Molo adong data-data on siap mahami panitia dinalaho mangulahon akka ulaoni. Na paduahon cetakon ni panitia ma proposal na gabebui pakeon ni panitia rak dohot tita sude songon dalam mangido tu akka relasita na adong dihita masing-masing mangido pangurupiom mahami asata padalan songon dalan mangido bantuan berupa struk dana. Nah mangihu muse disepakati batu kota dompet renovasi jalanung ngadong di padalan dimulai minggu sadarion molo spontan adong bui bainota tu dompet renovasi tapasaha mai di kotak naung disediahon di panitia asa di papungu mayan non berupa dompet renovasi. Tarsongoni mamang songon gagasan naung sepakati hami asa bui nian internal hita ruas ni huria maddohoti dinalaho patukon dana narikot tu renovasi ni huriata. Nah kedua eksternal pabotohonon nami do hami pe panitia bekerja do untuk eksternal jalanunga tapasahat permohonata tu instansi pemerintah Pemprov songoninang Pemko anggia madong respon na positif arop roha boi diurupi pemerintah dalam hal instansi pemerintah kita di kebutuhan danaon. Ima amang songon buah-buah nami sian panitia renovasi kami sebagai seksi dana mangido dohot kuku dohot mangido elehelik anggia nian sude hita ruas ni huria sektor demi sektor mangalehon abui tarpasahat tita tu huriata songon manupahi renovasi ni huriataon. Sebagai data
adong do kakak kepala keluarga na tercatat di Ruasta bahakna 227 kakak. Molo selama 5 bulan na terakhir manang 6 bulan na parjulu dan apala sudedo piamang na maddohoti molo kirahami 112 kakak dope naung mangaleho panupakiyon berarti adong dope lo bisa tonganai om manian pangiduan nami sian panitia laos sian uluan ni huriat tape laos idonang di akapakateon nami boy manian sudi kakak rumah tangga gawe parsidohot dinalaho manupahi pendanaan ni renovasi ni huriatta mauliante ma di tuhatta di pargogoi hita di lehot di hita pos niroha molohami sian panitia pos dorohanami alai di pos nirohanami ikon na doho do damang dainang sudi ruas ni huria laho mangalehon gogo sayang gia ma di pargogoi Tuhan so ngoninang dia ka laporan-laporan na mangihut panitia akan terus mengalihkan laporan keuangan ni huriatta posroatta mang tapakke gugu dohot dana nadong tuakkan na hobar na denggan na uli di tonga-tonga ni huriatta mauliate ma di damang dainang salu na tuhatta ma nama masu-masu hita mauliate ma Adorang so martangnya kita, mari kita sian buku data nomor 170 saja. Tapasada marohata martang yang mahita. Ali amanami na dibon wagijang, dibata amanami na husob bahami marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami.
Dipujian mardongan hamoleton madi soborohan nami Tuhan napungon ale Tuhan. Nakuilala hami salut dengan ni basam. Nama nugu-nugu jala marmudu-mudu ngulu nami di ari-ari nang dayo. Alani ale Tuhan ditikion dinarohami sian ingatan nabi be. Lamar saur dohoto lamanangin hatam. Lapasaton saluhut akka pangidon nami Tuho. Alani ale Tuhan luas maharoro namion. Gabe par gogo di hami dinala mangula akka silon nami. Ali Tuhan di bata amay rami para sirohan na sumurong. Jumolosi sama dosa pangalasyon nami ali Tuhan. Asa tamahami roto adopanmu. Jala tamahami mangido akasi pangidon nami Tuho. Ali Tuhan di bata ama nami. Upasat kami masalhut gulmit ingulu nami. Di ruas ni Huriam. Gereja Metodis Kasih Karunia. Ahape siulono nami ali Tuhan. Ahape si pikiran nami. Upasat kami may Tuho ay posdorohan nami. Nadonganamu jala tuguamu dahami. Jala parguguamu hami disalut akadalan nami. Soksongoni ale Tuhan dia kasih akahamaolon. Si pikiran diganup rumah tangga lepas rumah tangga ni huriamon. Upasat kami mau Tuho ale Tuhan. Posdorohan nami. Nadonganamu hami disalut akahamaolon. Aka arsak ni roha. Nasahat Tuhami. Asa margugo hami ale Tuhan. Disalhut akka ulon nami. Soksongoni ale Tuhan hupasat kami matuho. Di akayanakon nami na dibagasan parsikolaan na. Leo maha pistaran. Leo maha sehata tunasida ale Tuhan. Asalas rohan nami akana tua-tuana. Jala boy manian nasida. Kabi anak halomua di tonga-tonga di rumah tangga nami. Tarlumubi madi jolom. Soksongoni ale Tuhan nang diakaya nakon nami. Nadung tamat siyan akka parsikolaan na. Siol rohana mangulida akka parkarejuan ale Tuhan. Pos dorohan nami ale Tuhan di pangidon nami di tikyon. Napatuduamu do tunasida. Akka parkarejuan nasida hopar tulomoni roham. Soksongoni ale Tuhan hupasat kami tuho akaya nakon nami. Nang tamat siyan akka parsikolaan na jalan natang akka marumah tangga be. Ale satu sonarion. Dang dapota do penasida di sirokap ni Todina. Ale Tuhan mangido hami tu asini roham. Patudo ma tu akaya nakon nami. Sirokap ni Todina dongan na magudang. Asa marlas ni roha hami salut ale Tuhan. Akaros ni huriam tarlubi di hami akana tua-tuana. Soksongoni ale Tuhan hupasatami do toktong tuho. Di salut akka anak ni huriam. Dang tarpasu-pasu di bagasan guarmu marhite-hite pasu-pasu pardonga saripeon. Ale saharo dinuai ngalai Tuhan, makirin do penasida dihagabi ni hajol maun, ditubuan ni anak doh bori di rumah tangga nabi. Os durah nami ale Tuhan mangido hami tu asini roham, asa pasu-pasu marumah tangga ni akaya nakon nami. Asa dapat pasu-pasu nasida, dihagabion ni pari anakon, dihagabion ni hasa sorang ni anak doh bori di tonga-tonga ni rumah tanggana. Asa martabat-tabalas ni roha nasida, martabat-tabalas ni roha nami ale Tuhan. Soksongoni ale Tuhan mangido hami tu asini roham di amanami inanami napeak nuaing di podoman na alani parsahiton napeak nuaing di rumah sakit mangido hami tu asini roham ale Tuhan pasu-pasu manasida di bagasa parsahitan ape homatangan munagok pasu-pasui asa mapar masalut akasahit sian pamatang nasida asalas rohan nasida disude hamamalum na pinatupam di tonga-tongani muluna soksongoni nang di keluarga na marawat nasida leon posniroha leon hasabaron asa marhite-hite saluhutna gabe dapotan hamamalum di amanami inanami na di bagasan parsahiton soksongoni ale Tuhan hupasatami matuho disalut akan na tua-tua nami nang ditabaho gajang niumur tu nasida alay gale anggo pamatangna pos dorhanami le Tuhan na tiupomu tod di nasida asa marsiho hot nasida diho jala pasahaton saluhut nang ulu nasida tuho. Soksongoni nang dia ka pinoparna dia ka anakonna na marawat na tua-tua namion. Leo mahasabaron, leon posniroha. Asa marhite-hite perawatan na pinatupan ni keluarga na tua-tua nami boy di bagasan lasiniroha. Soksongoni ale Tuhan kupasat kami nuang tuho
ima di keluarga, na di bagasan habot ni roha, di bagasan natari luilu na sida ale Tuhan, dinanang di alam mo sada ama, siya tonga-tonga ni keluarga, ima amanami, Dr. Sahat Simanukalit. Ale Tuhan, pos doroha nami, jala lehonomu gogo tunasida, lehonomu pangapulion na sumurung tunasida, asa tarjalo nasida ale Tuhan akan namasa di tonga-tonga ni keluarga. Pos doroha nami, jala makirim dohami di salut akka gogo nasiako, di salut akan naneng ulon nasida, di adat habatahon nami, tarumobi atuhon di naneng pataruhon aman nami tu inganan parsatok kinani. Saksongan ni ali Tuhan nang dikirim ni rohani huria nami. Asa anon patupon nami ma pangapulion di keluarga duka. Os dorahan nami natugomu jala iring-irang mahami satu inganani. Asa marhite haroro nami ali Tuhan margugo nasida jala tarapul roha nasida. Saksongan ali Tuhan martangnya kami inuang tuho. Direncana ni huriam patupahon renovasi ni gerijam. Ali amang ukap marohan ang pikiran nami, asa parsidoho tabi manupahi, disalut akahaporluan ni renovasi gerejamon. Asa boy mamardalan do denggan, boy selesai mardumu tu lomoni roham. Ukap marohan nami, asa parsidoho tabi manupahi. Saksongoni ali Tuhan, nang disalut aka seksi di huriam, sekolah minggu P3MI, PWMI, P2MI, pasatami matuho, disalut aka kepengurusan dot anggota, asa marsi beta-betaan dinalaho, memuji pasanga pokok, marhite-hite kegiatan, nanaung ditetapon pengurus masing-masing. Saksongoni ale Tuhan satokin nare, tarpasu-pasu mahami sian hatami, napitang hosani naposom. Leo maroha dihami dinalago umbegesa, jala pargugui mahami ale Tuhan dinalaho mangulahosa. Naposomi nanang patareson hatami, pasu-pasu ma, asa marhite-hite pasu-pasu nasyakko, boy di patol hasna posomi hatam tuhami, kabida potas pasu-pasu hami, dinanang mulak kami sian ingananon. Pos dorohanami ele Tuhan, nabigiyommu natangihonommu, jala uluammu dotang yang nami, nahusobaho kami, marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Inalaho manong-manong hateni tuhata ima jamita di parminggota saderion. Marene mahita sian buku endeta nomor 247 ayat sada rodi ayat tolu rim mahita jongjong. Pasahat matu Yesus daging nohot rohaki ai ibana aposlaku jalamahorongati Yesusku si Pangulu upasahat kau tu Yesus ai ibana rajaki ubolokon maluhuna dosa roha tanoi upasahat tu Yesusku si
kabina posom lehon tondi warbadia parasioson rohakon upasahata tu Yesus si pangolu upasahata. Amin. Kudul mahamu tapasada rohata martangya kita. Ali di bata amanami para sirohana sumurung. Dipujian dohot maulian tema di sombahon rohanami na pungon tua dopanmu. Yala asi dohot holong miroham. Natotong manugu-nugu hami. Nabui hame merhahi pason madalani akatiki dan ilehonmu mauliate madiho ale de batang di syala denggan di basam puji-pujian dohon hasangapon ma di guarna ale Tuhan tikion dinaro kami marsaur dohot ho Roma ho tutonga-tonga ni punguan nami terlumubi dinalau manangihon hatam asa to dimima naman orangi roha ng pikiran nami tongale Tuhan pakulingi mahami merhite hatam doho to dim ainunga radi hami manangi hosa jalana posompe dinalau pansahaton perbadiai jala pargugui jalo matang yang nami di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus amin. Salom madita saluhna langsung ini akaruas ni tuhata namar minggu di bagas tabe shalom madihamu saluhutna hatani debata nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion ima na tersurat sian buku nabadia sada Musa biddu 15 mamukkamai sian ayat sada satu ayat onom songonon malidok pujaha di bagasan goarni tuhatta Yesus Kristus dung salpu akka jamita odeng Roma hatani Jahuba tu si Abram marhite-hite alatan nin nama unang humabiar ale Abram audo lobu-lobum upam masai balga alainin nasi Abram ma o ale Tuhan Jahuba ahama lehonom mudiau say napunu doau Eliezer nasian Damaskus nama sitean bagassu akub ni ninna si Abram di dangadong pinoparhu di lehoko jala ida anak na tubuh di bagasan jabukku nama sitean au
Dungi Roma hatani Jahoba madok tu ibana. Dang ibana tumean ho. Naruar sian butuham. Ibana tumeon ho. Dungi ditogihon Tuhani ibana ruar tubalian. Jalaninna. Buat lihon ma dopak langit i. Jala bilangi akabitang. Molo habilangan ho akkai. Dungi didok musay tu ibana. Songonima pinopar musogot. Jadi Porsea ma si Abram di Jahuba. Gabe hati goranna doi dietong Jahuba. Ido sahatna. Dia muamanami inanami na hinaholongan. Nguaeng masuk mahita tuminggu na paduahon ima minggulen. Jala naga betema di mingguta sadarion. Marguru tulomo ni rohani debata. Diamu amanami na namin na hinaholongan. Molo didok halak na Porsea tu debata. Ragudang lo halak makirim molo nunga Porsea tu debata. Dangbe mengalami akka ragam ni pangujunan. Bahkan adong lo nama berpikir mulu nunga gabe sisian ni Tuhan Yesus imana dangbe mangai akka persahiton. Jadi nagabe suku-suku namang inang mulu nung nagabe halak na Porsea tu debata. Apakah dia tidak akan mengalami berbagai-bagai penderitaan itu? Luputkah orang percaya itu dari berbagai-bagai pencobaan atau pergumulan atau sakit penyakit? Persoalan ima nagabe bahan pakkatayon ni debata dohot sia Abraham. Ternyata nang pe sia Abraham sadahalak na ditudo debata nagabe naposona nalau mangihuton imana jala lau mangulahon hatana jala dipangido do sia Abraham borhat sian hutane amungna Tano kanan. Alai ternyata ikon ayon na do HP akkaragam ni pangujunan dohot akkaragam ni persoalan hidup dan meluai mana siani HP. Jadi molo taber nakaning di ayat 15 di dok hatani debata. Unak ko mabiar ale Abraham audolo bulobum upam masay balga. Alay fakta kenyataan na di dok si Abraham tu debata. Managabe upakku Tuhan ay suadong pinoparku. Nagabe sitean akka isini bagas. Tapi sian mulana kan ngadidok debata tu ibana.
Orhak maho sian bagas ni amongmu lau tu huta nahu dok tuho ima huta kanan. Jala diului mana doi? Tidok debata pasu wakku maho. Bainokku ma guar mutar barita. Jala gudang akka artam. Jala bainokku maho sada bangsona bolon. Ninda debata. Alai dung didalani. Lomos dorohana, adi gado Tuhan. Pasau tommu sude nanidok mi. Mulu taringot tu arta ngagudang artana. Alai sedanai naso di pasau debatado betu mana ima taringot tu ia nakon. Ya mua manami na namin na hinaulungan mulo tabereng lo di natar surati jauh debatama siya Abraham siyan huta ni among na ima si terah warna siyan huta urkasdim. Ulunwaing ra daerah Irak Iran mai jala tiki marumur masih Abraham 75 tahun ikina di jun di batai mana ia inat tanah si Sarai 15 tahun alai dung didalani pernguluni ternyata gudang doa karagam ni permasalahan nalau si hadapan na perjolo masa mahaleon poter di tano kanan ikol lamai mana tu tano Mesir mengungsi yan molo nungan ido aka halak na porsea songo suku-suku nakaneng pantas dobe mangai akka ragam ni pengujunan kan itu nakani suku-suku. Di batado na manuri mana latu tano kanan. Wah sampai komas haleo poder di si. Jadi kolai mana tu hutan halak. Olo istilah ni hutan nami lau mangobbo ninda kan. Mangaluli dalam ngulu-ngulu. Alaikut dalanan na doi. Jala duk sahat di tano Mesir. Na paling hebat na amang inang dibutuhan mo do. Dang barani mana madok si Sarai perdijabuna. Ala bagak si Sarai. Sutung dipamate si Pirau na menong mulhudok inatakku ina mana. Ale muruk ma debata tu si Pirau. Gabi di paulak ma si Sarai tu imana. Nunga tinggal mahoison salilik ko olo marhuda di son jala di leon akka si lehon jadi dihamu amanami nanami imak kapangucunan tu akan aporsea alai di sudenai songon nani dok ni Tuhan Yesus nado nganak kudohamu rasi rasa ujung ni portibion majaminan namanya. Dong anakku doamu tu dia apa yang mau mengalahkan. Dong anakku doamu apa namasa di pernguluan muna. Alai dung mula musyahalaki itu tano kanan. Kembali mai mana tu persoalan semula. Alai Tuhan. Ai pigalileng nahi. Asa dong ya nakokku. Ale Roma si Sarai songonom mai ninna. Buat ma naposoking gabe inatam ima hala Misir na margowar si Hagar. Asa mulu mari anak ko di mana nong gabe anak kokku mai.
Dia mau Sarai membujuk Abraham untuk mencari jalan pintas mengatasi persoalan kehidupan. Padahal Tuhan katakan, aku akan memberikan engkau keturunan. Percayalah, lakukanlah kehendakku. Yului si Abraham doi. Alana namang idhoni inatana, imajiana kan. Jadi gudang do dia kamata terbujuk rayu, alani hatani akka inata mulu tu akka naulina dengan mau lihat di Tuhan. Ala sifata mulu tu hamaguan, wah musai, hati, emang inang, hati-hati. Dia kamu amata, jala bertindaklah bijak kepada kaum ibu. Karena terkadang sulit bagi kaum bapak menolak permintaan istri. Alana mulu tolak, enak solong berham tuau. Ate akaina ilu suku-suku muna tu akamata lanung matua udang lo mau berham mangidau ninna bah amarje ya kan, padahal ternyata bukan itu persoalan. Dioloi sabarham doi lei dung dioloi musa nagabe timbul permasalahan baru Bapak Ibu dan Saudara. Dung tubuh ya anak kondisi Hagar gabe marlea masih Sarah. Hidup. Jadi boydoi berengota dia mau manami nanami di Kejadian manang disada Musa 10 bidu 2. Kembali ma tu pangedoan nakaning jala memang itulah tuntutan masyarakat banyak ang di jalak bata na julu alay mulu sonarum agak lebih modern deh tamang inang mulu dang marianak ko ni mana dido orang tua nama tu anak konna ngama sirak ko may istri mi manguli mahong usain arong liha songoni amang inang hita na arong nguson alay na julu masa do songoni ikan manguli maho asadong anak kom inna jangankan nih hola buru pi anak kon na unga ma ay mulu buru anong gawit halak doi dang guarmu dibuan dang margam dibuan manguli maho usain asadong si buak guarmu alain waengon ngalamu maju hita sarupa do anak dohot guru amen. Sipata songon na idok niya ka natua anak hamatean buru anguluan ninna toho deh amang ina ya hamu mana botoi dangi alana ham irang saha do betu tahabi kan idon wae. Jadi dia mu amanami nanami na holongan ima persoalan ni si Abraham. Alay Roma tu debata dibuang may mana tu juma tatak matu gijang bereng matu langit di berek kodisi gudang dua kabitang dangi di bereng ma alana torang tik kini di bereng magudang akabitang ima nagabe gobara di dok debata molo boy dibilangi ho gudang ni bitangi songoni ma gudang ni pinoparmu sogot. Jadi dia mu amanami nanami nahinalongan. Yang mau Tuhan katakan di situ. Supaya Abraham tidak fokus hanya memikirkan keturunan, tetapi dia lebih fokus memikirkan kehendak Allah. Itu yang paling utama. Ada atau tidak ada keturunan, yang penting dia fokus melakukan kehendak Allah dan fokus berserah kepada kehendak Tuhan. Jadi taringok tu fokus ada hidup dongan banyak orang sekarang gagal fokus dalam ibadah inna butuh kamu dia manginang alanya
Alani akan tiniok munai. Gagal fokus dalam ibadah. Alana dang tuha tani di bata behamu fokus. Dak maret debe fokus. Apalagi mulu akadak danak nuaing. Ya kan anak-anak muda sekarang duduk di ibadah langsung buka ke aplikasi, dari situ entah melang-lang buana pikirannya entah kemana-mana. Jadi idon dan idon ini bata asa tertuju rohan nang pikiran ni si Abraham tu Jehovah. Boha asa boy lomo ni boha asa boy lomo rohani de bata tu imana. Molo pe ro akka pangujunan do akaragam ni akahasusan kesampingkan lah. Ala na dong anakku do, kan itu dok nakaning. Di ayat 15 mai, do lebu-lebum. Unak ko mabiyar. Unak ko ganggu. Ido padok ni debata. Jadi seharusnya Bapak Ibu dan Saudara, pada saat kita mengalami persoalan hidup, pada saat kita mengalami pergumulan, dan pada saat kita mengalami permasalahan atau jatuh ke dalam sakit penyakit, hati, pikiran dan mata kita harus tertuju kepada Allah. Jangan kita tertuju kepada persoalan hidup yang kita alami. Alana godang lu halak songonia manginangkan. Terlumumi mulu sahik nuengokan, mulu saya fokus mulu saya fokus di mana tuh sahik kopi narotu di mana? Kagabi turun imun tubuhna kan? Kan itu manginangkan? Mulai turun imun tubuhnya, ya akan semakin membahayakan jiwanya. Itu. Jadi ternyata tidak boleh terlalu fokus, terlalu membebani pikiran masalah penyakit itu. Harus kita lebih fokus kepada kuasa Tuhan. Edang adong nasotar patupa debata. Amin. Di mulai ibirek kamu pihamin na tulu minggo na manginang song na sotarida. Memang na terpapar lo hami kan. Aledang mabiyar bihami di si. Idutong kan. Alanya. Nga belajar marpangusardian. Nga belajar pasato diri tu debata. Lomong ma Tuhan. Ale pos dorohanami, pos dorohakunik tu debata. Nah, pamalumum. Itu. Jadi dia mu amanami na hulungan. Hiado diskukalak si Martin Luther, tokoh reformasi gereja. Masukul-sukul na itu mana? Apakah engkau mencintai Allah? Masukul-sukul ni na manukut tu si Martin Luther. Jala'ahama alusna. Kadang-kadang saya membenci Tuhan. Imalusna. Kadang-kadang saya membenci Tuhan. Karena ternyata di saat dia mengalami pergumulan, di saat dia mengalami permasalahan, dia merasa seolah-olah sendiri menghadapi persoalan itu. Tapi ayo Tuhan inak kaning dong anakku doho. Jadi dia mau nami hidup benar hidup Tuhan Yesus. Mulu masa pihak kanama satu di parangulota hidup imana romahamu akan nalubja jalan sorat asa upasona. Matius 10 ayat 22. Rasudido hita mabuti ya deh. Ale buhado musay molo songon na nidok ni hatani di bata songgot hita ro pergumulan. Ata jahatan itu hani tuhurun kan ini nuai. Ele di Matius 20 ayat 20 ini sonoro nakaning ani. Ido hatani di bata hatani Tuhan Yesus. Ada orang sonai tu benu gijang. Nadong anakku dohamu rasi rasa ujung nih pertibion. Dong anakku artinya
rap dohot kita. Dang pasobon na ita mardalan sa halakta. Jadi dia mua manami na namin na hinahulungan. Ido si hol ni rohani de bata, tu si Abraham. Unang lebih fokus ho tu pinopar daripada tu hau de batam. Ikon lebih fokus doho namar Tuhan. Alanido ben na ido Tuhan Yesus. Di Matius 6 ayat 7. Betul kamu udah nangis sini? Alai jumuluma luluihamu harajaun ni debata dohot hasit tonganna baru tabahonok kuma aka. Unang gabi lebih fokus tu harta, unang gabi fokus tu yanakon, unang gabi fokus tu hasangapon. Alai lului maharajaun ni debata. Baru tabahonok kuma aha kanarikot di pardagingon. Alai molo lebih fokus do ita tu akka na dong narikot di pardagingon non gabe lupa ita nomor Tuhan bahkan olo nomor 2 nomor 3 sampai tu nomor 10 tabai de bata tadi daum Tuhan isyak kita. Olo do memang gudang sinam dapot tak. Ate ke gudang do sonya manginang alai dung dapot na sinamoti dang be di leo de bata tikki di mana menikmati. Kadong oni. Adong na sonya manginang gudang kan. Dung luje mana mengelulu Yakarta Portibi tinggal menikmati alai di Tuhan ni. Tahu. Di ujung ning ulum iko marsai mahoin na bah ngiri na. Habis bamusin na di sini nari na. Holan nalani na merubat. Apa gunanya hidup? Ini yang mau dikatakan oleh Tuhan. Tuhan tahu. So na di Matius 6 Kumoto do akkabangso na dong di pertibion makarikotoni jala huboto do reko dihamunai. Hidup padok ni debata. Alai jumulo ma lului harajaon ni debata. Jadi dia mua manami na namin na hinahulungan. Tuhan mau kita berserah sepenuhnya kepada Tuhan. Tuhan mau kita berserah sungguh-sungguh kepada Tuhan. Jangan gagal fokus. Tapi percaya kepada Tuhan, percaya kepada kehendak Tuhan dan mengimani janji-janji Tuhan. Jadi di proses di Batado si Abraham 25 tahun liling dah. Dung di jauh mana sian hutan yang mungna sahai mana tu tanah kanan 25 tahun mah di proses di Batai mana untuk mengetahui dia sungguh-sungguh dan sepenuh hati percaya kepada Tuhan. Dung marumur sia puluh sia tahun di mana Roma de Batam maju pangimana di Hosniari songonon. Idok de Batam di mana tahun naro ngadong beyanak komu ninda de Batam. Pada waktu Mekel masih Sarah. Alanya ala idok rohana. Bah, mungkin do peau marianak kon umur rupeng gudang. Amat takku pengen sama tua. Alai kan dangarong naso terpatu pada bata kan. 100 tahun mau umur Indonesia Abraham tubuh si Ishak ya anak konna jala si Sarai marumur 10 tahun. Imang di Patarida debata hahumion. Jadi dia mua manami na namin na hinahulungan ido nalau sifat pabotohono ni bata tuhita buhana paling utama talului lomo ni rohani ni bata manang marguru tu de bata hita unak kita
berguru tulomo ni rohatta sadiri. Edo manginang ede kamu ede eta nomor 244. Dia para musik teh. Nang lako inang. Nomor 244. Asa teh di hujo saya tadi. Karena mudah tersurak radi di teh. Lomoni rohami, oh Tuhan, asa marsoma aduh, mangidoa kuhu pasan, saisan malomoni roham. Jadi dia mua manami na namin na hinahulungan na parjulu ikon lomoni rohani debatado na saut di permuluk kita. Alay juk do ditangyang ta nang petadok saut malomom nita tu debata alay kalimat berikutna tadok alay Tuhan mulubui saut ma tapi dijang nakaning saut malomom maralay do pehita kadang boy be maralay kan ada yang menginangkan moloduk tapasaha matong dah unang be maralay berarti moloduk tapasahat posrohatta pasauto ni debata alay mulo tapakki do pehata alay artina dang lomoni rohani debata na saut alay lomoni rohatta Ido manginang. Jadi talului ma lomoni rohani debata marguru mahita tu lomoni rohani debata muludung lomo rohani debata tu kita manginang. Dak pola tapangido leonon na tu kita. Amin. Tersongon orang tua dia manginang. Mulunung lomo rohana mereng anak konna. Aha penarikok dia anak konna isari honon na do. Hido tudusan didok hatani debata. Dari parcahat didok Tuhan Yesus diboto mabaina denggatu ya nakonna lemuauma ninna debata. Alani talului ma marguru mahita tulomo ni rohani debata pos marhatta sari honon nado nguluta. Amin. Mau lihat ya di hole debata di sial hatam naung di patol aso di tonga-tonga ni penguan nami. Atami do namado oleh Tuhan asa marguru hami tulomo ni roham. Jala ajari hami mangulahon akka napinatikom. Mau lihat di hole debata jalo matang yang nami di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus. Amin. Asarim mahita salut na jongjong. Idok hatani debata akasi pilibegu do makarikoton saluhut sisongoni diboto amamuna do na dibanua gijangi do narikot
kai dihamu tapuji debata. Tapuji debata tai dohot anana Jesusi natoni porbadi ape marhasana pon sasude. Mulak mahamu tupar nguluo munang ulahon mahatani debata mangasahon gugu dohot wasona jalo ma pasu-pasuna. Sadi pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Disodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asi marohana midahamu. Didopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala dipasaurhon ma damena tuton dimuna be. Amen. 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 Budul mamu bertangya kita di bagasan ratabe. Amin. Horas madita salutna. Shalom. Sangat